Mana? Kok, itu dia. Mana? Kok. Mana? Itu ah. Kok sini. Ada itu. Itu apa? Ada itu. Ada oh ini dia teman-teman. Itu. Bunglonnya. Lupa like and subscribe. Dadah. Kami mau main ayonan. Ya. Awas jatuh ya. Ini ada Uti, no. Uti lagi berkebun. Ayo. Teman-teman. Di rumah kami nih, teman-teman. Di sini ikutin aku, ayo. Ada tanaman. Ada apaan? Ada apa, Kak? Ada kadal, teman-teman. Mana? Kadalnya? Itu. Coba Papa lihat. Diam. Soalnya dulu, Mana? teman-teman. Itu bukan kadal, itu namanya bunglon. Ya, Nih, dulu. Belum. Tuh. Kita tangkap. jangan nggak usah, dia nggak usah bisa ditangkap. Dia gigit loh. Itu teman-teman. Dia lari dia. Wah lihat. Dia lari kemana, Kak? Tenang, teman-teman. Iya. Aku akan lihat. Kemana dia? Di mana? Kita pelan-pelan jalannya. Iya. Kita akan diikutin. Heeh. Nah, ini dia. Mana? Itu dia. Mana? Oh iya. Ah, hati-hati, Kak. Pelan-pelan, kamu semua ya. Iya. Gemukan, ayo kita lihat. Mana? Dia kemana? Bunglonnya? Tenang. Coba. Dia tuh, Mana? kepalanya dan Mana sih? itu dia, Nggak. teman-teman. Oh iya. Pelan-pelan bicaranya, teman-teman. Oke. Kita harus jalan. Ada jangan deket-deket nanti. Itu deh. Nggak apa-apa. Mana dia? Nanti kan dia naik ke sini. Itu dia, teman-teman loh. Di mana? Itu namanya apa sih, Kak? Dia Bunglon. bunglon. Iya. Oh. Tapi itu kan Awas Kakak, nanti ketusuk pohonnya, itu tajam daunnya. Itu pohon kurmanya tajam. Hmm. Mana dia? Oh itu dia. Itu dia kawannya teman-teman. Mana dia? Pulang lagi deh. Mana dek? Mana coba kita cari. Mana? Oh ini dia. Ini dia teman-teman tuh bunglon. Hai bunglon. Kamu ngapain di sini? Wah dia lari. Dia kayaknya takut. Ada jangan diinjak tanaman. Mana? kok, itu dia. Mana? Kok. Mana? Tuh, itu ah. Ada itu. Ada oh ini dia teman-teman. Itu Bunglonnya. Wah dia lari ke situ. tuh. Oh iya. Namanya bukan kejar, itu belum. Dia bunglonnya menyamar warnanya. Jadi warna coklat menyerupai ranting-ranting pohon. Tajam dia. Itu namanya tajam. Wah berhasil. Iya Pi. Ya. Jangan pegang mulutnya. Ini lihatin. Wah, ini akhirnya dapat teman-teman nih bunglonnya. Wah. Lihat tuh. Tunjukin Bang sini, Bang. Wah, bunglonnya. Oh, sini Bang, lihat sini, Bang. Mana? Wah, halo bunglon. Kamu berubah warna jadi coklat ya? Oh. Ya udah dulu. Dadah. Lihat dulu sini, Adek.